Pongámosle leña. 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 ¿Viste cómo agarró? Sí. Y lo compartimos. ¿Cómo están, gente de YouTube? Estamos aquí con un nuevo video para el canal. Mientras que aún así tiene que seguir grabando aquí, por favor. Estamos haciendo un invento. Agarramos lo que es un hilo nylon, todo un hilo de coser, el número 1, y nos tardamos como una hora en deshacerlo todo y lo pasamos acá. Y ahora lo que ven nuestros amigos es ver cómo se consume. Sabemos que no tenemos mucho tiempo en no subir videos, así que espero que esto menos les dé conciencia que nosotros hacemos locuras y que nos divertimos mucho aquí. Espero que más o menos se vayan dando cuenta de lo que nosotros podemos hacer. Aquí tenemos un poco más. Aquí vemos cómo se está consumiendo ya, se está terminando de hacer. Y vemos cómo termina el cable, agarra fuego. Ay, el olor es horrible, pero divierte. Ahora le damos fin a todo esto. Aquí van las gotas del sufrimiento para el fuego. Y esto será el fin de nuestra gran cata. Esperemos a que esto se enfríe, nuestros amigos. Y ahora procederemos a hacer esto. Hay que enfriarlo todo. Está caliente. Ya graba bien, bicho pasmado. Déjate un poco más. Y ahora esto está aún hirviendo. Ustedes no sienten el gran calor y vapor que se hace aquí. Es más, si nuestro amigo nos graba, el cielo está haciendo gran sol. Si ustedes ven, está haciendo gran sol, como pueden ver ahorita. Así que tenemos ya esto pulverizado. Está caliente aún. Y lo convertimos en plastilina tiesa. Aquí está el fuego que pudo, se salvó. Este está caliente. Aquí están un poco pedazos. Y le damos fin a todo esto. Espero, eliminen la cámara. Espero que el video les haya demostrado y dado a pensar que nosotros somos locuras en este canal de YouTube. Así que nuestro amigo se va a parar. A ver, espero que les haya gustado y espero que se suscriban al canal. Por favor, suscríbanse y compártanlo con sus amigos. Sé que el video va a ser un poco aburrido, el anterior justo tanto como este, pero esperemos hacer gameplays y más videos. Por favor, suscríbanse al canal. Y no digo tanta palabra porque puede aburrirse el video, como todas las personas sabemos. Una última toma a esto y hacemos un corte. Toma. Ahora es todo.